Тасхар часхының пастағы кӱні. Чахайахтар ӧңненер тус ам даа ырах. Че пидегі школа-интернаттың теплицазында пӱӱнгі кӱнде аймах парчалар харах ӧріндірчелер. Оларның сілии паза хайхастығ чызы кізінің кӧңнін саңай кӧдірібісче. Пар мында кӧп паза пір чыл ӧсчеткен чахайахтар. Олар кӱскі-хысхыда пірсі-пірсінің соонда ӧңненчелер. Сағам тӧрт аймах парча ӧсче. Оларның кӧп сабазы каллалар, амариллистер, хризантемалар паза тюльпаннар. Оларны суғлап, чиит эколог кружокка чӧрчеткен 5-7 класстағы олғаннар кӧрчелер. Оларның устапча биология ӱгретчізі Елена Кутергина. Пӱӱнгі кӱнде мында каллалар чарыл парғаннар. Февраль айның халғанҷы кӱннерінде ипчілер ӱлӱкӱніне, 8 мартха удур ӧңнен парзын тіп, ӧнетін тюльпаннар одыртылғаннар. Пӱӱл пу теплицада укроп паза петрушка салыл парған. Олар мындағы олғаннарның ас-тамаан тузалығ витаминнарнаң пайыдарлар. Теплицада ӧскірілген парчалар чылның ноо даа тузында кирек пол парчалар. Ӱлӱкӱннерде туза полча піске, ниме, ӱгретчілерге анда, ниме, День учителя, ӱгретчінің, ниме, конкурстарында, алай мына 8 март, мындағ улуғ ӱлӱкӱннерде, Новый годха, ниме, анашнаң, ниме, букеттер ағылчалар, чахайахтар сыйлапчалар, туза полча піске. Пидегі интернаттың теплицазында пӱӱл «Чахайахтың паза чир тамааның артығы» проект чуртасха кирілер. Аны хоостыра март-апрель айларда полған на ӱгренҷі чахайах ӱренін одыртып саларға кирек. Анаң аны май айда школаның кӧрімін сіліглеп, аны ибіре ӧскірерге. Мындағ оңдайнаң оолах-хызыҷахтар постың хазиина тузалығ кирекнең айғазып, киинні арығлир оңдайларға тартылчалар.